Yesu ashimwe. Assalamu alaikum. Nyakubahwa Buramatari w'intara ya Makamba, nyamanga w'umugambi mu ntara nziza ya Burunga, mwepiskopi murongoye diocese Anglikani ya Makamba, ba musitanteri, hariho umusitanteri w'ikomine nziza ya Makamba, Musitanteri wa Kayogoro, indongozi z'umugambwe, abashingamateka, abakenguzamateka, umwe wese ari ngaha yiyumve tugeze ndefede. Burya uwo munsi nta majambo menshi mvuga yaragera. Yababwiye ku munsi wa kane, ku munsi wa kane ab'i Makamba zohura mu gisabisho, kandi twateguye ijambo ryiza ritomoye kandi rirerire. Muzoze mwipanze mwambaye neza kugira ngo amashusho azoboneke neza kumbonesha kure y'igihugu. Ivyo arakurikiranye amagana ntasezerana mu mpera z'ukwezi kwa mbere byagenze neza, na jewe ibyo nibuka kubera iminsi ndavyibuka, namenye n'ingene nagwaye nake byarashitse. Mugabo abantu baravuga bati ibyo byose turamye nameze mutanyarukije birahera. Twiza tuza dushimira igiciro mukuru w'igihugu yaraje nyene yaje mu modoka y'abagwayi, aravuga ati nimunyarutse bagira turashika i Bujumbura, murakuva i Bujumbura nta bindi nasubiye kumenya. Urumva rero nk'indwi zibiri zitatu sindavyibuka, umukerarugamba niwe abizi, nari nibereye mu maswingi. Mugabo kubera Imana, kubera ibisabisho byanyu, haheze nk'indwi zitatu narasubiye gutora ubwenge, ntangura kubaza iyo turi, ntangura kubaza ingene imbonerakure zimeze, naho nyene ntivyari bwamere neza. Mvuga nti none iki gihugu mu karere hari intambara, none abanyagihugu biteguye neza, abagaca bavuga ngo reka kuvuga ivyo bintu. Je ndavuga nti nta bindi, none ko ata bindi biriho mu mutwe. Umuntu avuga ibiri mu mutwe, nka gade yopfa Bibiliya asoma muri Mariko kubera ari pastor na musenyeri na Yohani. Nabajijwe ivyibona ko bikomeye, nkabona bagomba kurwanya Nkurunziza kapu ngo ni nk'iyo ngo ni nk'ivyo birori vyiwe y'amategekanya tubirwanye, ngo nakaye nta nguvu bafise zo kubihagarika. Avuga nti nibabirwanye ntibazoshobora. Mugabo aho hose kwari kurota, kwari kurota. Mugabo urumva rero ivyo urose haba hariyo akantu. Nico gituma itariki 28 z'ukwezi kwa gatandatu tubasabe abanyagisenyi cyane cyane n'abanyamakamba, iyi stade tuzoyuzura. Tuvyerekane, kandi mwese tuzosaba bamwe abanyagisenyi b'izone, buri wese azokwinjira adafise ikimenyetso cemera ko yinjira, azokwinjira. Hariho umugwi uriko urabitegura, muzorondera amakarita niyo muzokwerekana ko abaye impuzu mwambara tukwinjira uteza, hanyuma azokwinjira siko yigombera kugira turwanye akagaye. Twatumyeko imyambaro 30,000 kugira akagaye kagabanuke, hanyuma twitere n'iteka, twitere n'iteka, kuko uyu mugwa mukuru wahezagiwe, umugwa mukuru w'intara ya Burunga. Umunsi w'Imana naho twavuze kuwa gatatu, kwa kane nta ngorane, kuwa gatandatu tuza turi i Nyanza. Muga kuwa gatandatu mwebwe muzoja i Nyanza. Kugira ngo abantu i Nyanza nta mahera bafise, nta n'igitoro, igitoro kigoyigoyi. Mwe muzorindire ngaha muzure ikibuga, umupira wobereye i Gitega twawuzanye ngaha, twabasavye muzogwirane ikibuga cose cuzure, nta mahera tuzobaka kugira turamukanye. Hariyo abatwara Aigle Noir bakunda amahera, nta vy'amahera, sinzi aho binyegeje, nta vy'amahera. Kuwa gatandatu twasabye yuko umugwi wa Aigle Noir wogiye Gitega gukinana na Moso Sugar bizoca bibera ngaha. No kuwa gatandatu uzokurikira kwa Mungu tuca bakirira na Vitaro, muzoce muza, ntimuzoriha. Iya Mungu ibiri ntimazoriha. Fideli nareke kuravyita aragira afite amahera. Urumva rero tuzoronka umwanya wo kuyaga. Reka uyu munsi twarugize ngaha, ijwi ryari ryaragiye ryagarutse. Nico gituma itariki 20 kuva tuza tugaruka twaciye tuguma i Gitega, kuko nta jwi twari dufise, ijwi nta ryarimwo. Ngira mwarumvise mu masengesho y'Igitega, naho navuze ijwi ntiryari rwanje. Mugabo ubu rero riko riraza, kandi ndibaza yuko rigeze ku 90%. Nta ngorane, umwanya wo kuganira tuzoganira. Yavuze byinshi nyamwanga w'umugambwe, urugamba twimirije, ibikorwa twimirije, dore umwanya wo kubiganira twicaye, cyane cyane abo ngaha hafi y'umurwa mukuru, kubera sinzosubira kuja ndiruka mu mazone yose nohava njegera, kuko n'ubu bavuga yuko byabaye ibintu vy'ukuruha kw'imyaka myinshi. Urumva rero oya, umwe wese reka ndabaha akazi namwe. Umwe wese agendera amakomine 119, aca agendera intara 18, aca agendera amazone 453, aca agendera intara nshasha 42, aca agendera ibikorwa rusange byose kuwa gatandatu, aca agenda ku bibuga byose Bujumbura kuraba ngene bariko barubaka aho yoruba yako mwivugisha. Mugabo tuzova turi kumwe. Nico gituma sindavugana n'umunyamabanga w'umugambi mu ntara. Mitingi y'agahomera y'agakura y'intara ya Burunga twasabye kizobera muri stade, izoba irongowe na nyeshuri umukuru w'igihugu. Warategekanije abantu 40,000 bazokwinjira indani, na harya abakinyi bakinira tuba twicayeyo, twahuzuye hose, n'imyambaro mwese mwambaye imyambaro itukura bita ukwabo, imyambaro isa n'urwatsi rutoto ukwabo, imyambaro yera ukwabo, twerekane yuko i Burunga ari muri leta majoro. Aba bamusenyi basha gusengera tubibandanya, urazi yuko igihugu tugira turavugana, naho bari ingorane turazivugana. Nicyo gituma mu nama ya komite nkuru y'umugambwe twicaye turavuga tuti ibi bihe turimo ni ingaruka z'ibintu byabaye mu minsi iheze. Rero twicare, umwe wese akora nk'uko mu mpuzu turavuga ibyo dukora. Nibaza yuko babijejwe bavuze yuko umwe wese nakora nk'uko mu mpuzu capa kazi twari yambaye capa kazi nziza, capa kazi ni icivugo n'izo mpuzu zose 30,000 zo mwambaye, ariko capa kazi kora ni icivugo cyiza kugira duhindure imiryango yacu ingene ibayeho, kugira ngo Uburundi bwacu buhinduke. Tuzoguma tuvuga ngo igitoro cabuze, igitoro kibura kubera adashora hanze. Ico mukimenye. Wewe iswa uzishora ngaha, imyimbati uzishora ngaha, itomati ngaha, iki none ayo mahera muzogura igitoro muzoyakurahe? Erega gusega nabwo nyene bigabanya uburemere, ari uko usega niko uburemere bukumbuka. Nico gisa twavuze tuti umwe wese nakore, umwe wese umwenegihugu avuga ati jewe nazanye ibiro 10 vy'ikawa, iyi biro 10 bivamo amadolari 60, nzoba ntereye mu kuzanira izo zingahe z'igitoro. Umwe wese azoza yandikisha kwa musitanteri cyangwa kwa nyumba kumi ati burya jewe uyu mwaka natereye ibiro 5 vy'ikawa, ibiro 500 vy'ivoka. Mumenye yuko bigenze neza muzori mu nyungu zoba ndimo. Ibyo dukeneye tudashoreye hanze bizoshoboka. Dushoreye hanze ubutare, dushoreye hanze amavoka, dushoreye hanze ikawa, dushoreye hanze ibintu byinshi, tugira urutonde, ipiripiri byose ko turabyandika kugira ngo umwe wese aze ararima utuntu twose dushobora gushorera hanze. Mugabo uko usega niko ugabanya ibiro. Uragomba urabe usabye lift. Ukayisaba umuntu afite kuri kabine, hageze hapakira amakara aca yirabisha hirya kugira bari uyapakira. Reka muzorabe neza, aca yirabisha hirya yitelefonesha kugira ngo upakire amakara, kubera wasavye lift pakira. Urumva rero ivyo ntituvyemera. Abazungu bameze nka twebwe, tuteza kwikukira. Muga mu kwikukira tuteza guca mu nzira igoye. Basogokuru bamwe barapfuye, bavuga bati igihugu n'igikolonize. Hapfuye abantu, tugereranya yuko bapfuye abantu 7000 bari ku rugamba b'abanyabadage. Ikintu cyose ukeneye kwikukira kimwe amaraso, urugamba rwose ruba rurimo amaraso. Hanyuma rero n'ibi bihuha bihuhura mu gihugu, mu karere, muteza kumenya twarabigisha iki kahise, k'ubu n'akazuba. Hari kudusubiza inyuma, twavuga tuti ntitwemera, muri baki. Kwanza ugomba kudusubiza inyuma ukorana na shetani, tudusenga tuca tugutuka, tuguhumiriza ugasenya Imana kikumbe. Mugani muzohumirize mwese, muzoze murahumiriza mwese, bamwe basigaye bakanura kugira ntibaducemwo. Muga turashima Abarundi nyene bifata ubu, baramaze gukura, baramaze kugira umutima w'intare. Nta kantu kaza kugira ngo uguce usimbwa n'umutima. Imana bibahezagire, mwarakoze isabisho. Dushimire leta y'u Burundi yarakoze ibishoboka byose, nyamukuru umukuru w'igihugu n'abandi bose n'umugambwe, bavuga bati nimba bije giturumbuka turarwana intambara zidatiye, barayirwana, byagenze neza. Imana yarabikoze, twese ndetse.